mukane tinga kimuna bana alitaye na matabi ngomo waka bono tulikoega pi bono na hotene ni yamanyi sababu kinko mukane bono bakaba muraba beyo na buto kwendete ko tebi nganse yabono yabeire mbi na buto kwendete ko kurira na buto kwendete ko tebi asense ya ikire erinde nyare kane itutokire kiri igorete na itotate una baibuli ese tulise abacho ko baibulwe erietare Nyasaye ba gombo be mukane na bere ndete togenda na eta uninko murieri kurwa maisha bata basata na maisha bako ega more ndete como wali na kiwa kwa nyuma kungo imana mwana bara mukale kama na kende ka kingwa kwa niegeka gota iwetinga na angire igwa Saburi 9:1 nasema nini? Na sesenelio omonto oli otali gotunyana. Oyo 9:1 9:1 ayetoro chipi. Aye omonene. Igwa oyo nero nyori. Ego tebanga ayo monene. Ningwa kere ngambu ya. Ama pi nataka kukushukuru Mungu wangu. Emeremo yao yonsi yoko kumia. Asingi nchiyo. Wana nina yemeremo yao yoko kumia abate. Eye nemeremo yoko kumia Mungu wate. Abantu bana utikolo montoka tero kona. Yani utikolo montoka tero ranga neta. Ndori tomboro. Oyo Yesu twale go wakira mbiyama. Aya no rango use style. Me yana ni ngwete biya. Aya muno tai wetu tuntomo nyongeta yeti ni sawiya. Ekyagere nyaona bakate na bi baba bantu bali kubieka. Na nyama taramara no mumwabo akalete miji sato kaibara bana barabu abanda bamwabo. Wano iko bantu bali kubieka. Ayo monene. Ningwa kirenya buyamono. Ne nkolo yane. Yani nkolo ya hoteli wakira Nyasaye biyamono. Baane no siregete. Ate bisinya sako. Ata magigasi kwaru. Na bakware koma nyokota koibona okwere katika no ligera tyo mo wasaba. No gate sababu yo kumwakira biyamono. Na bayale komo ruwale ose kwara ruwalire. Lakini yo manena wakonyire ko runa wanyane getanda kedia. Ya isiyo yani yogo chyo nane kwaruo nane kwaba moyo nane kweba komwera ndi Nyasaye bya. Biyamono. Akira Nyasaye biyama kangwana ato batero kungwa ntete ekera abantu bangire tekerera wakananga ne ironi nkobeka yani bagatiga amangira yasaone ekera kwate rora aye no ntola bwagali na matara iko njiani ase ni taliamu bana Nyasaye nanga kongiga mokunga mosata babere ya Nyasaye ore igoro Jembege tesikati no mosato wetero ngino mochibi Obama. Baka toa se nitalia Yesu. Ekagero yo mosabalo krayetu. Oyo gotura no krayetu. Wana tongo tura yani ndoko e. Onya ndoko nyora tibese chiko. Wetera sa bana na babara fa ina man. Egali tingo tura. Wango yango gendanda sakoro kunga tura ibi. Mogako kwa bwa tanga toka. Mogaka kogendi na chise chro. Ege kogera Nyasaye wosese ni wakateki. Nuadi Mungu anaitu Mungu hakuna jina ngine na kiye kogerango hotebi aye tochaye mwana monto mambiboki aya na bora arore ngayo ta ko bakende Biblia nego tebanga asawa samerigo taringi wana na wakonteki na okore haleluya bakunguto ibone tega buyesa tete bakabana babiri batatu ayo mana bako bali tungura barasa akakogoti kakolente usilie sana. Wenya mansa Mungu wetu aliye juu ana mpango mema. Nyasaye itore igoro. Temero wejemi. Wana mozo mai. Wana lapa elimo iweka. Wana mokire kiri. Wana nega abate wanga mumu akire Nyasaye biyama. Asembe moyo kumi abakoreire. Na asenye nchaba rusu arobo. Mugate sababu yo waka biyama no na kiya ko kana mwaro che moko nyara waka biyama no inumeka. Moto ete toba agisi biyama. Haleluya. Wana ba inala ni nangorani. Osaro teta ko nyara kande. Ni kala to akire Nyasaye naki. Biyama no. Oni wana narenga. Ngaki wana tonyo sirete style. Baya. Haja.
ngakyo musajja gwakubaga muna box etere ne bono ngaikwale ke yani ngoliyeti yani omorete bia bono mwana wana yasago se bas bono wanta ito teba iga toi weka wo chaya monto igoro ni getegerete nyakwale go teba ngati ko goregai ogateba tingo som ogateba tingo nyoro mokungu igunya sago teba asaye woli asegeta kiamika karanda ro sana ibe tebongoli sana isa mika naye ngoba nyasaye ni gago tongelia bantu bayeta baka lilio kaletengeta ya limide pate na wa ekala nyasaye na roko ya to gobo go so mai bata go seki ayangonde ga ayende ai kwa ya ndo ndo so igwa ayamo minokali maata alibai sali mukwana ero naona ya sali mteba aye omo bisone soma muneni kile aye omo bisone yes ayo omo bison maeta muna tole enseye ababisana abangi tokora teki bana nyoko gwata matabe ne korotegera ayo omo bisone gogo kera uko gwakwane abana batata abantu bana abayibuli bakwa bateba abamba agotoboa abamba agosoma nyasauri iguru tigango tebi lero ntagetengo tebi ayo mu bisone togo kera oko gukwane nakimatata ekelonda nikianguka yani nitasimama tena nogata matabe ne ngwete tigankwere yasa na no mukungu oli otangire tekerero ki njiko inyuri nyama bako litise bagio njiko inyura mandasi na bako gwaka mune suni kabura ye yasa ikayiri amali kube yasa igoromo yako teki rora hayo mo bisone to basa ko ofka ekelonko nintene nainde haleluya na kelonga timi chalo tago sekerera mambie ne mechalo nere nyasai nantinya maliga tatana imokererigo haleluya baka iliyota kwa tu musajo kumenya what's wrong na kinje bona basaja bagweta batana ko mboli elieta ekinje go chanda maita na bawo chano mai watu bane bagwate kesieke menya sa na bago sumai na bagweso lakini ko mboli ko elieta desita iyo anta etenkole mie litukeni monotenene abantu bana wakole nyangi wataona ukitembea taratibu na watashangaa kwa maana aliye juu ana mpango mema. Asante neme bangendia ana sago tigirichirongi igoro ana okeroje ogakerorara oyo okeroje igorare nero kwa abantu obobisi obuno bwaye ekera toire tomoira limbia mo na matara na mukane tinga kimuna bana alitaye na matabi ngomo baka bono tulikoega bono na hotene ni yamanyi sababu kinko mukanye bono bakaba muna babeyo na buto gwene tako tebi nganse ya bono ya beyembe na buto gwene tako kurira na buto gwene tako tebi asense ya ikire erinde nyare kane ituto kiri igore tebe na ituto tebe na baiboli ense tulise abato ko baibolwe edietare ya saiba gombo be mukane na bere ndete togenda na eta uni ko mori eri kurwa maisha ata basata na maisha bakoega more ndete como wali na kiwa kwa nyumo kungo imana mona bara mukale kama na tende ka kingwa mo kwa nyegeka gota iwe tinga na angire iwa Biblia mayote kina sala kresalim ekero twagure togo tenena naende yasa ina kwate kentabara atokore yasa agote baiga ngakeote ekeronda abainde ase umusunte keronda abenda ase umusunte omonene na betaya yane omonene Mungu wangu atakuwa taa yangu obolimo osoma aye kiokolera ngabana baragere university nonyoko university no ngwale torare na bara mumanyenya sa eya kabiri nya sa ne kera kole ara to gwe goko kutie biara to beri wota abakungu bari moko gamba bantu nga nganyi bole tabana banga bali
mamiri yari ngonjo kara bachikuraka mamiri ngonjo kara abi yari dawote kero mamura na ko re nyanja ande mama yari moraline ekoro ku yari nchikoroka kukibo kini kaanda arole yari kero ya tete wo mwesi ni wenda gareta giga tenenga pa ate imatara bano genda busibabo na oikia kero lensa abantu bakoro ekyagere kenega kone hii ni miujiza ya Mungu wasana mukate na machina omonene Nyasaye tarate bana tarate gagocha kuo igare njira ritukara tore kuo otashaka amen Yesu lipo patie na basi mzuri Nyasaye akuku Nyasaye kuna jina ngine ekarara tore kuo ne esioro line ko irai ekarara tore kuo bana muna moroche tuacha ona Bible bali baboke babo kumisana babo lingana kyabanda bara bangi ngibano wacha paka yo kwatiko marema basa ino nyama koroto oroto boyi bwa ombora nganya gwaka sabo ina ongora ran lakini asengi chyo bujya bwa Nyasaye o maneno nkoro ku Nyasaye otogwatani ona batora bamasirira Yesu amen nakeka tora chikwaye cheito Nyasaye utusise nitwomirani abona toko babasani toyana nekinamba yaosinda abarangiri muraje ko mora ngani mirondo mora tera abantu baunchoke nyetale Nyasaye babo iko barandi tayari na muga ko tali ko chiga ke kanisa kolero muna waika kara kito gonjure ba aya to tera na mataro muga ko myaka 60 na moino aya to gonjure ba na yora amukao na yora momentra jipoka po nchomo bere oyo muga ko rinko ngitare ogonswaga kana nimba tari ngana ko kwa abaga kanton ko na kuoma ni gumono ntuko to ko kuchikwini to ko kuchigiri house iwaka baranje tanto ko sere kondakta yake kugata chile sasa gari yao ekyagala without a conductor egari ne meeting njaga baga ba mwebere te conductor chile sanya sa to konyo mpere base gari egari ko eya sara bigo moina nanka chinda chibali obali mo so mai pato mo kumune conductor nero wotenga mwisekera taraira kwa sieke boko kwa muganya muno musacha omwana lakini abale na matungura barasaiga oko matabinga abana basarike atabanga kwana na boro nibwate sauti ko kwana na abana bana lite ko bawo kima na ande ko mwa boko chesa bana bo mena kwanya ko meno mwana no ndimo omwana tingo nyara ko mwake kyagara ni mona lite ko mame na yo ko morasa na injenta bango mugaka bwatera bwa omonta manya ko biano monta manya ko omonto igwa bibiri mune hotel wana rabai igotora Nyasaye wayimukere igoro egento kero manata sekretariya Petro isano tangani 5 soma ekengo kesalo lebo igambwa ngonde nkole gocha bwatu kigende bati Peter 3 yang 5 verse 6 abwa 6 yegoteba kwana asayo bana batabasayo ekeye inse yokoboko kwa Nyasaye abana ba minto mwana oli omumuromo nene otebira bainera ko mun kusike na kale no yonde na choni ntu achikamo oborandi bakaranko balimo encheka batabiga aliye mwamu mbeke musinya sa bikeke olesera baimpi ko bakoro kana inde abye kaina abana bane ko kupena atwa mufungo takabwa tumo mroso makate ko chigoro right ora bana omunyanda mwo kwigura bubiga ka kyuta boku babune ngoke okubyamage abantu benke nyoro bagendere yitanye Nyasaye niba no maetekera abantu basomete no maetekera umucyo somete obusikuna wongoragendo no yana abagori abantu amora abachamani mokora abayiga mwana ko inyora gutomera umuntu gwamarwa iruberi mucanga osoko ngojo isino abana basomete tomera nyarebe tomera nyakimutana ko inyora ono gaita bauti na konteki nero mwana gasomete na bagasomya abantu bandeke nyoro boli mo basoma na Bible na inu omwana ka abana basaja bagutira gucha babegete kironyi pi oyo mambina asawa ne mombi omuro inero ugeti obukane nyangi omumoto gasiaruka ana ntu akorete bibe Nyasaye no magokoto otoliete ona igwa
Ebiria gote baiga. Omonene gote ruti ate na tonyore itogoe. Asayo. Wane gote baraba elio minto asayo. Ekenyense yokoboko kwa Nyasaye. Ekenyense yokoboko kwa Nyasaye. Okole n'okobwa. Okole n'okobwa. Erinde ere. Abayimukire igoro ase ekero kyaye. Haleluya. Nyasaye mate na bwate ekero kyaye. Takumire libinde ekero bitara. Ekero kyaye ngataki. Ngara abantu bagonjaye gabata mukamatara akoibara abane emikiro ngabara nakitoro no musanja wabato koibara abane emikiro Nyasaye bonsi bako ba mikiro kake emikiro erote ko bopi mongina tigangote ekero yo mara bo mukiro oyo nina bago eti omure osaba no mama eti bagaka bayumi anje to no matara yo adia babanda kabaire chipoti ni ako basule tisogi sigoro oyo rengo moli mwana onatawa kosarara kwa kesi minaro ko minyoko gochecho na mata imo kaka tenena ngiyo ko nga ya karati ga ya ko na kwa na ndesa mata na iwe message yende yenti besa ya to ko ntanda ni tenena kalo ko ngara to kwa to mukamba nasi basa na cho ko cha kile to atana no mukamba ngombo bembo chikale tiga sana ke wana ta ko moncho kera yani moncho leba nevi toto ko ta babiri lazima tukule pamoja unakuwa kala tembele tukule pamoja bagaga to wanje musaja na nyaka ko ingolete mwanje te wana yetere tena hotel iwa bibiri na hotel rona ta buya sabuli ya tena ya manko eta buya sabuli nyamata na sta ekemungo kaifo nyamata na sta ekemungo kaifo na hotel moja na sta fo hotel ba omonene onginyoire ataba bia omonene onginyole ekero okolera omonene onginyole abana ba Nyasaye tagetera atiga yani kero omuntu cha onya kore no mochie na yenya goikire myaka 40 otigale magigondore oikonywa masirita ya Yesu ngorigeri no mokimbisi na yoro kumo oro mane kote pero tagetoma na kunyora asirita ya Yesu obali ba so mane Mungu wetu akukumbuke siku ya leo na kile kora tu acha sabara failiga takora kwera mano kwa utiedia rongi nganga tinda ama kweli gari tayari nyoma to tigero mukungwai tiga so liyo gate iga yate baiga aye chaka biya omonene onginyole ekero okororera abantu bawo mabera no yo tanywa metita kororwa mabera omonene onginyole na ndorora mabera kwana lende ochichero ontorie ya number 1 mana no chiche bakalingo nyamaru bakalindo mageji bakalingo rama ochiche igontori ko base bintebi ekwalima elyo nyale korora amaya abantu bawo abachole baranyole wana tali amaya rora tana bayate rabai kala yole legete omonene onginyole ekero okororera abantu bande bawo amabera onchichere ontorie elyo inyale korora amaya abantu bawo abachole baranyole na inche inyale kogokera omogoko bw'abantu bawo na ende inyale gwetogia amo n'abantu bawo bale abamwabo rora nyale gwetogia tali gwetogi kubonje gwenseye onyale gwetogi ngano mumanyete Nyasaye onyale gwetogia mwana Nyasaye kwa lusi lyo usoma Nyasaye kwa lusi lya kongo mosacho nole konywa ora Nyasaye kwa mukonyi muna wana gwetogi ngamatara ntwara tegateke nanda stera agacha ganchore baka bo mulisi bana batari gotarane ranyora konywa renge ngocha twenge kom kanga bono gakare gokore bintu ka kerongo teranga ko genda tole igoro jana teranga kiwete ile tirisa tinkonyara gotero igoro eke kogera ngari ne binte byabo korageto agokora igabana banyasa nyare gwetogia omonene Nyasaye onyare gontoria Nyasaye gagokora iramaya moira nerinaki kora kurwa
asegetabu yekoro kunga asegetabu yekoro ya Wathesaloniki sana watangani kebuga 16 otirimbo kokore 18 na banda akore mondo tayo kongita igana haraki so boka botambe wana wantagete goteba bana banyasaye omwaka omukuru ntwacandika bibiri gagoteba bono boka botambe saba mutari gotiga nyomba nchiro abande batari gosaba na bana basacha mwatiga gosaba ogo choro sete ngayokoro sabu ngayina gotomete igokoro saranya sawo butungite abaga kamora onya chinka chikale koguninu ekiagera gwacha saa 3 saa 4 indio konyora bana baikara sete tusaba nyasai gagotebanga koka butambe sababu tari gotiga nande tokoreki ira ne lyambuya mono wana toko ira ne limbia mana sama nyasa tokoreki shukuran zani twakire nyasa mbia mo kwana ase amangana onsi na ki okona ko owanja kwanya oka twakambia mana sama ngana onsi abitora pa nyominto okona ko owanja kwanya sai ekero twakire gosaga egesongo bakoroga verosi osa twata gosaga na stress kwa bwata tigere okuya nanka onyora ni goro mugima seretera Yesu na matara na matabi ngomugaka titageti korra ko nyinyera bona muna kwalitaya bona gutage turagire nani to basa goteba nga saa 3 karabo kana saa 3:30 orwaro kore pipe stati gogo chaya na rosi die chaya ne chabatie nyenge oringe isato uyategerero ake sabunga yoko sogoje kama gato sogoje kwa heka Iwa togenda so saba toira narinya sai ya mana sikira lingana ekero twa moira ni limbi ya mono ya sao yo ito tongete bia kato imukira ligo haleluya mama ta wanto mbacha ndigete na wana bangina ngai mwaru sieta bieye mbora moisonde ganko igwesimi keronde Mombasa aro mongina ngayole igokare Mombasa Malindi igambo nkonyore nkijabuli njatori konyora ayeniwo nganje kwarande tio gatinde gatata korwerie myaka ya erire 20 anyinyore tebaka bo abate abana minyoko nkonyo kamata Mombasa ngari ngori bwate komoko tegete kwengende aseki omokungu gachiete baka Mombasa na moturakiri bare ne titicha live ngamote yo musaja ekineji saisano na mwana taika 40 na achire korandi intene sinagogi beke ngorinse na nje na bekire bukunsa na be ngo chande Jumatatu ingike buo atebera ni buo gasi ngo ikanga mande Tuesday ngatene chimyoro bakonka mwakeresi ngayol ogonte bina akuraja na yenganyete ngogenda kanyoro mukungune matamu oisabuse tibabe merondera betechika kya bagaka mugatana ino bakom na inu gakisaba tiga saba omorumbu bweri ara iraye njana gotebiere bubi bate kanyoro mukungu inero kongarigani mukungu nero wantabi karibu njikobara nero karibu so yomara go bamara tata togaikaraza ngati atora ko bango bukima mukungu inero go musaja tana kuragira otambe iriche myoro muno moindi orabukire obekira maisha sikumu no men ngamuhori number 1 tigatorasa namba ya kabiri gombo ataringana elimu ayo mugaka naye gwagete oyo mukawo karasa na maeno mukungu oria agaitaba agateba pastor mangana ya gukwana na baleo musacha oria gasomoresini akangoki ene tauni ekorokunyara ekero bali negari digereria se bachete rarasa ro chingyasa che mugako nje mukamata ntigembe mukamata ama kweli okatu atanane no mugako efali ya nebe kiria ekerara kwe ndere muno mukungu kwere ibo omusacha one bwira ya bana otoko barira mu tuchana abakungu bamokore mu guchanda abasacha
ngai kwa rusieta bien eta binere yo moga aya soma eta chomorani sana ibere konya na rugi uko kala ya soma ki okandu on sabe yani mo kage ya sai ga bigete binto bya sia gakoro kala tagara o choncho tiga takora renya sai de mojo tiga go sori kwana Kasana ibe. Sana ibere igabu takora na endo se komina chan na rata ngomo sachone aye ase wa toro mo sachone rora ye komina kiande yiwo sena ero gabu o sen kianda moradi sa ni je ko siri Proverbs kesongo bya chomo buko bano mugaso Proverbs 7 verse 8 9 o 8 yani 19 karara roai mo sachone emere ngani na ina motebi Proverbs teba sari munga kiwaki Ndara mate. yani ayentata soma Omo sachone tayo. bona bangina intabikiye tonalite onyo musacho chire Nairobi ngokorigeri nkioko na bateberia abantu nga musacho onetai garana amatareka ari gochikomakia matebe Nairobi omonta kombori bakakuri na moro chikorugoro matebia ayo mugakomito gose eskuru nyamugaji bona ngotebia abantu bacha kongibera chingo ko butuko bamenye musacho tai yani to komanya muno gokora yana abantu ko nyagotai omugaka nyogenda ochire gokwa namba bura bamwabo nabantu ko nyagotai onyo karimire mu Nairobi nkioko na gotangasira abantu teba Ego teba iga. Omo sachone tayo. Uchiro rogendo rutambe. Bana iwa mukungu ate ni nato nogete. Aba taba musacho ne tayo ochiro rogendo rutambe. Kwana Nigo aira chipesa chire amabuko. Omo buko na nigo ara irane omo tienyi. Pasa abantu baga chato monto mora mba kurusi maiso. Chanagote o mora bunege nteke bebobe. Yamba esa tigara ikas. Ara casa mami. Ora. Sawa. Dia mono. Bona tunataka turutie hiyo funga alafu tumalizie hapo. Ekiagera chinga lichaelile. Bona nataka tekoteba ko batebya bakungu ba minto tuwe na imani. Tomo semeli Nyasaye. Onye tonywamire tobo bo musacha yo. Haleluya. Naona basata tikakunywa machinga kichaeli ngaki nchiyo bano naona soko beko mukungu akuna ngomo achi kobi bakesyo liekoi boni ngane abamatarata ndamupira kobyo eke kogera sakura gira takotiki tayo Kabisa. ebeterere naona bamurabane n'abatari ngakumba abaje bakungu amwanyu amire chinyagi baba bakungu baino bakama kweli abatana na haleluya ngombo bemba kaneti Ona omokungu komurwanisie se mara moja. Kama kante binga kwa egare musikonya chikobi toko ko echiro chitabu atige swai. Ona tayo bogi mabwa yo botakere go sarika. Wasaba na bangi nawo. No tayo bogi mabwa go sarika. Omwana obando chiribu wo morende. Omwana obando chiribu wo mobare munojo. Tago tebanga na abaisike ba obuka. Abaisike ba obako genda ase. Na bali ba chiche bagokoreresa. No igwete. Muna wana abane na batabi ngamo tigera bana batatu. Kara iki bane. Ojo ikiri bane ngakana ngayetenenera. Ayentu abokani. Tigera na bane. Ekagera abachukuru ne chigutwa. Ogo chagwita twa charavai. Moira ngelinya sai biyamo. Abanyina toba bige basaba ngaka bai. Abagaka maba bige basaba ngina bai. Abana baita basai. Motu anjere toba ile skuru mambie ne motako to entatarato. Haleluya. Obugate kibaso karasere tenyo kokurara buja. Awa taba ati bwati no ibe nasiri. Na nyasauro chichiri mubere chida. Ngokuore chinga kichao chitareka. Konya Bible ba ikyara na ba koyibore. Bona rabai. Mongino lya ibe yako likyagara nyokotai. Wakoywa maiga kolire nje no murandi mbekere skali tikere satondeta. Kyagara na ichenyo komunante ne timirondo gambo bende. Wana mbo bende gache tinko bangi naba. Choni ndole ncheki kama. Iki wese kan. Igwa bibiri mune wote. Ekero to kora kurwa. Egendo to tagete ko batigara no sesino. Ekero to kora
kurwa abanyanda mwamu kirekiri Saburi 37 kebungo isana ibere ngo kani to basa ko igubobe kero monta ko gendero nkolero kwana ye ekwende sentence 7 7 ikoteba obe no botoereru ase obusio bwa monene Nyasaye ka go setsemiri Nyasaye nyatara go setsemi kabe no botoereru ase obusio bwa monene omuganye no boremereria kanya Nyasaye no boremereria no torarura kindi togechiwa no muntu okogenderera buya buaterania mangana isari mtago ntebite inke obe no boremere no botoereru ase obusio bwa monene omuganye no boremereria togechiwa no muntu okogenderera buya ase enjira yaye aya no igwete kinda twale prato uko bye Nyasaye banje ndi no igwete mwana ne kara anyore anya mochokoro anya bana ba umba nyora tepake si bainas o mochokoro ron konyora etene Nyasaye ko itania laba na otega mokungo na ganchai lakini Nyasaye ga unchore bao Nyasaye ga ko Nyasaye etari sigati mbegete ko ndege tabari bana yemu tiga ko ereseiga to chaya ndakana ya monto mambi mbo kyasirindira Yesu to chaya musacho monto ngata kwati yanga kubika mambi ende ko egware suti bakesi uriko iri naona kera twachete Nairobi ko gingiro mwana na matara na matatu mugaga tibwanje suti yeli butana niche ko tebye yeli bukumya se oko ndigere na matabiga matabi to trimbo ko chimate yani ko kinyo mwana ne ko soi sinota joke bako mwana kina cha ko beke ke koro tesa usuta muna mwese ko yo balile te muna lito geria suneka nyina ta ko te bia saro re binene o mwese ko yo no balile te bana nyoka balile boigo ogo te bio mo ba ko ma yoro na ika mama be kenere ke koro to pe sus na baka amra bana batanga tindi ko batamono kore kwa mera linde na makuta na isandra buli ege to gara ninche nitagetenga turagitie gasto milia bana wata kwa relia makoba iko nanche ngana hotire no anye ko mera tinenche ko mochire riso ebe terre ngaba ni no ta wanche na be ya to basoni aba kanya relia makoba aseki wale liko be ko no be ra ubi asiri Yesu ento kieke ko ngo tagara ya sawa mwana na waseni asiri Yesu mutoi. Get the point. Take a step forward.